Three, two, one, go. Nyob zoo os, hmo no peb yuav li dib ntau ntau los na, yuav coj mus muag na. Yuav li dib ntau heev, ib hmo no kuj muag tas ib nrab tej thiab yom. Ib nrab los ib nrab ntau tej thiab. Ces nws los los av ces yuav tau muab ntxuav. Ob tug tub no tab tom ntxuav dib os. Ob tug tub no txoj hauj lwm ces yog niaj hmo ntxuav dib. Ntxuav ces rov qab muab ntim lub hnab li qub rau ces tag kis mam thauj mus muag pem tab laj na. Ces pes yuav pes txais los ces tseem yuav coj pes muag, tag kis sawv ntxov mas coj mus muag na cov no na. Soj pes tsawg hnab? Ib, ob, peb, hnab no loj, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12 hnab nkawd ntxuav ntxuav, 13, vim rau qhov hnab loj no nws muaj ob hnab lawm. 13 hnab ces pas tag twb thauj plaub hnab mus muag ntej thiab ces tag nrho yog 17 hnab. 17 hnab. Ntxuav li los zoo nkauj kawg. Ces dib no tuaj tshiab tshiab zoo nkauj na. Leej twg xom cai yuav los kuj tiv toj tau. Vim zaub los ces ib tsheb puv nkaus thiab os. Zaub ntau yam kawg nkaus li na. Muaj zaub dawb, zaub ntsuab, zaub ntsuab es yog zaub kav ntswj na yom, peb Hmoob hu zaub kav ntswj. Txoj lais ces muaj pheej hais lus Nplog ntau xwb ces yog zaub kab tis mis na, thiab lauj vag, thiab muaj taub, qe taub dag yom, cov qe taub zoo mos mos, cov no yog qhiav na, cov nplooj ntsuab no na. Yog nplooj qhiav thiab qhiav mos, thiab muaj lw thiab. Ib hmo no ces yuav ib tsheb ib tsheb li no ces kuj muag tas thiab mas kuj tsis tag nrho tab sis mas kuj tag ntau thiab. Peb tug no ces ntxuav dib na, tab tom ntxuav dib os. Khwv li khwv, khwv li khwv xwb na. Tsaus ntuj ces yuav khoom los txog ces coj los tu ntxuav dib thiab. Ces ntxuav li no ces tag kis mus txog ces cia li teeb muag lawm xwb. Ces kuj tu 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 tej zaub no ib tag hmo ib tag hmo mam tau pw thiab na. Tshuav ntau, tshuav cov ntawd ko, tshuav ib nrab ntau nkaus tsis tau ntxuav.